Kon ako dumalagan pagkandidato, pananglitan. Waray ko plano hiton baya, waray ko plano. Baga, pananglitan la ini. It ako yayakron ha pagkampanya, masiring ako, mga kasangkayan, diri ak nakanhi ha iyo nga masiring ako nga butusi ak niyo. Nasiring la ako nga nakanhi ako ha iyo pagpasabot, nag-file ako hin candidacy para hini nga posisyon nga akon baga ginhihingyap. Ngan diri ak masisina ha iyo kon diri ak niyo butusan. Kay siyempre, makita hira it magkamaupay it batasan, siyempre, bahin, may iba nga mas maupay it batasan ha akon, adto kamo. So, waray ko hiton problema, tungod kay inin, tatalinguhan ko it akon pagin mga kasangkayon. Amo iton mga kabugtoan, mga kasangkayan, iton maupay ba iton kuan ba? Resulta kay inin, diri baya iton tama nga mangangatake kita hit opponents. Kay ha panahon nga mapirdi kita, ano, mas madugang ka makarawod. Maupay gud la, ha? Iton nag-appreciate ka lugod ha, nag-appreciate kita han ira mga accomplishments, nag-appreciate kita han ira mga pamilya, iton aton opponents. Ano, kay in case mapirdi man, ha? It tinuod hiton, mapirdi ka hin butusay, it imo batasan maupay, ngadto it ngatanan nga mga tawo, bisan didto it mga tanan nga nagtamay ha imo, maupay it imo batasan nira, daugan ka la gihapon hiton. Magkaaratbang man, magkaaragtubang man, ano pa in, higayon nga magkasasarap it panlingkod hit lingkuran. Waray kaarawdan tungod kay waray ka mangatake. So, mga kasangkayan, amo ito iton tunay nga pagindaugan. So, para hiton mga perdido hin botos ha yana hini nga eleksyon, para nakakaintindi it Waray-Waray, diri kamo hiton perdido. Ha, di pagkatawo. Litra la adto, surat la adto nga napirdi kamo. May-ada pa niyo chance. O, may pa chance na hiton. May kadako hinumduman nga usa nga nagkinandidato ha langyaw, ha Amerika, hi Abraham Lincoln. Nakadamo ka beses adto hiya magkandidato. Kon di nagsasayop, nakaunom hiya ka pirdi. O, pirdi. Pero nagdaog gihap, nagin bantogan hiya nga politiko, lugaring la gin-assassinate man hiya. So, amo iton mga kasangkayan, kon perdido man ha butusay, pero an aton pamatasan, inin, aton hira gin-congratulate para ha akon, kon ako pananglitan ako, in, kuan, in, dumalagan tapos napirdi akon butusay, inin, panlalamanuhon ko hira. Oh, congratulations, igko-congratulate ko. Kay diri la iton pagdaog hin suratay, butusay, it ngaran nga pagindaugan. An kinahanglanon, daugan it aton pamatasan. Na para naman na magdaog, siyempre, kon may barangay o may lugar nga napirdi kamo, siyempre, ano ta iyo nga kaapit it iyo nga seserbisyuhan. Amo iton. An karuyag ko sidngon, mga kabugtoan, mga kasangkayan, nga kon daugan ka, ha? Katapos umuba ka han usa nga lugar, kay waray ka didto butusi han mayoriya. It, ak paghunahuna iton, perdido ka hiton. Salbahe ra. Waray nira butusi didto. Diri ko serbisyo. Diri. Bisan ka pa nagdaog, kabug-osan nga lugar nga kandidatuhan, perdido ka hiton. So, mga kasangkayan, it paginmadinaugon, natikang ito ha kasingkasing, mga kabugtoan. So, ako, Pastor Gil Gakutan, nga tikang hin pobrehanon. Kag suban hiton mga kandidato, masiring ako, tikang ko pobrehanon. Ako tinuod, tikang ko pobrehanon kay didto kahuron katawo, parag-uma kami. Ngan salamat han marangal nga pagpakaon ha akon, han ak mga kag-anak, marangal nga siring pa pagtimangno ha amon, han ak kag-anak. Kablas kami, ini na parag-uma ako nga litimo. An nahibaro ako paghimakasangkayon tungod han nakabig ako ngada ha Ginoo. So, damo nga salamat. Maupay nga aga, maupay nga adlaw. An Dios an magbendisyon ha iyo ngatanan, madaugan, maperdido, aada la gihapon iton Dios nagpapaginhawa ha aton. Damo nga salamat.